Anya laki din! Nag-message ni Julius nga anak ta, Roman Lakay. Agawid ka nun dito Pilipinas iti kabitan na panawan. No kasta, nalpasa, inti kontrata na iya abroad. Sa bagay, talumot tinatawan, tinapalabas, manipod nagtrabaho, di balasi tao ni Julius. Ay, mailiwak mo ta na makakita iti anak ta Lakay. Tilaang pakasdaawak, nabayag saan tanang nagtibusis na. Itilang messenger ti pangitultuludan na iti mensahe na kadata. Di mon panunutan dayta. Tinapatag, adala ta ipatulod na amin sa ahida kadata iti messenger. Nalabit, ama kumikumot iti pagtrab-trabahuan na. Iso adinan masangot ti umawag. Sa bagay mo't kidi bakit? Tinapatag ita. Agawidan. Kun makita tan ti anak ta nga agapoy di abroad. Mailiwak at talagan ang makakita kan kuana. Dama ko kat agawidan iti kabitan na panawan ni Kasinsin Julius, Uncle Roman. Wain viraon kanakan. Agawi din dito lugar tayaw ni Julius akasinsin mo. Sa nabali ata doon din ay pundar ni Kasinsin Julius. Naipatarimaan nyo matan ti balayo. Kung nakagatang iti daga pagmulaan nyo itinatang. Wain kanakan viraon. Day tamo iti pagyamanak king kuana. Ta saan anaimot day di akasinsin mo. Ipaay na amin akasapulan may kani Anita nga time. Siguro, adamatan girlfriend ni Kasinsin Julius ni Uncle. Mga asawan, ti kahit ko asawan. Ay, awan mati bagbagana kada kabay kani time. Kasla awan panggap na pa yung mga asawa. Ay, rumbang ang mga asawan tani, lumakayamatan ni Kasinsin Julius. Nariga ti malakayan abaro, wano agbaak ako nada, Uncle. Bakay, nag-message ka di manin ni Julius. Awan ba iti message na iti messenger Lakay? Itay pa'y nga urayak tapno maamuan takuman o kaano at talaga sumangpet. Ay kat urayin talata, no kaano asumangpad dito'y balay. Nalabit ang makumikom pa ita iti trabaho na. Wan Lakay, talaga magagaran ako na makakita kan kuana. Talumot atawa na saan ta nakita kan naarakop ni Julius. Nay, Adag tuk-tuk-tuk itiri daw Lakay. hada ka dinam na masanga ilim ita, Anita bakay. Awan mat. Ay, sino ray tag tuk-tuk-tuk itiri daw. Tinasayaat, inkalukatan. Ang mga nukaro bala nga day baga nakadata. Mabitla nga raw, tayo naklukatan, tiri daw. Sino ka? Siyak da ito'y tatang. Ni Julius nga nagyon. Anya? Si ka ni Julius, kunam, babae ka may. Siyak ngagpaiso da ito'y tatang. May sakita na babae. Anya? Wala, pastrikandaki din tatang. Madamdama akto nagpalawag kada kayo kininanang. Nabanuga kiti flight ko. Ano kasta? Ay, may saka na transgender anak ka. Nanang, pasensya kayon kinitatang. No inlimod ko kada kayo ti amin. Ay, sumot lagayam, adikan imbaw awag ka na kami. Tadi mo kahit amang ngagmitibusis mo, kas may sa abakla. Ulitek tatang, nanang, pakawanundak. Nabayag pa nawon nga inlimod ko. Nga daan kiti puso ti may sa babae. Anak ko. Iso nagabrudak tapno maaramid ko ti kayat ko. Iso aday ito'y. May sakit na babae. Ay, Diyos ko! Ti kakaisuna putod ko alalakay. Nagbalin ita na babae. Sapay la kuma, tamaawatan da, tatang, nanang.
Roman lakay. Kalbitan ang matan Itay pa nga urayan ka. Ay, maturog ka kay din, Anita. Rabi unay yan. Ayan niya ka matan Nagdegos kung nagbangbang luwak pa'y mga round. Hindi nakmudla kalbitanan. Ay, awan ganas ko. Iti kayat mo ang mapasamak. Umay kakit din, Roman. Lakay! Lakay! Ay, di nakmansapalan tanay. Nagpudaw! Anya lakit din lakay. Ha? Umay kantan kondisyonak itakunak to. Ay, awan nga ron ganas ko. Anya pampanunutam Hey, dayjay a Julius Kasladyak maaklom na may isan abakla ti anak ta. Ay, agkad-kad tiriknak, Anita bakay. Anya laki, day. Ay, dandan di ka na ilasin kasinsin Julius. Langam at talagang tipod-pud no, babae. Mabalin ka di, awagan ako ni ti Jolie, kasinsin Biron. Lipatin mo, dinagan ko a Julius. Ha? O sige, kasinsin Julie. Napimpintas ka maten ngam iti siya. Ay talaga, kasinsin Biron. Dakilagata, tinagastos ko, tapnog balinak at transgender. Nagsexy, kan nagpintasak, saan ka di? Wan, kasinsin Julie. Talagaan nagseksi ka nagpintas ka. At iwan pa'y nagitibabalasang dito lugar tayo. Ay, uwan gayam kasinsin. Adda pa sa lubong ko ken ka. Sigurado ang magustom day dyan. Anya nga'y nagiti pa sa lubong mo kanya, kasinsin. Pagpapintas kasinsin. Alam, mabit lang tayo nakala niti silid ko Orayin na kundi ti salas. Naimbang nga orasyo, Tata Roman. Day, si kamoy gayam ray. Anyat maipaikuking ka. Namuwag nga min na dito iti pagnanaidan di napintas a babae asa nga iliyaw. Ha? Kayat ko kumati makiamabokin ko na tata. Do, adalaki di, pandakabalin na Ay, agawit ka ki din ray. San arumbang nga da ka dito'y balay. Sayang laang ti oras mo. Ha? Ay, agawid ka ang tanay. Adupay, dinaskan nga iring Pasko at trabahuan. Di na kumasingaan, ray. Anyat inaramid ni Ray dito'y balay, lakay. Kaya't nakano amaam-amaw di balasang asa nga ilita. Anya, ay katawan mo't sa nga ilita balasang. Ipagarop na asa nga ilita ni Julay. Di na mailasay na ni Gayam Julius ti kaya na amaam-amaw. Anya, imbagam kumaa ani Julius ti kayat na amaam-amaw. Ay, di kaya't amaamwanda ama isa na bakla ni Julius. Bakit? Anya, Talaga ajak maaklaw na nagbalina na transgender ni Julius. Ay, anya laki day. Naimbang nga oras po, Tata Roman. Si Kamanay, Ray, anyat aramidam dito'y balay. Talaga kursunadak jay balasang asa nga iliyaw, Tata Roman. Nagpintas ka, nagsiksi. Kayat ko apagdatunan. Anya, kaya't mo apagdatunan ko nam, Ray. Aywan, Tata. Kayat kong asawaan ti kasken kwa na. Anya, kaya't mo nga asawang jay babae nga awan matris na. Anya? Awan matris na kunayo, Tata Roman. Anya ti kayat yung asawan. Ay, basta agawid kan, Ray. Mangsapul ka langag iti sa bali apang ibaw ingam iti marikrik nam. Gaputa maupay kan tulaang. Apay di nagmutin kasarsarita, tatang. Manon nga aldaw amad madlaw ko dayta. Kasarsarita ka, tatang.
Apay adi nagmatan pagtimtim kan. Kasla makagura ka kanya. Jak laim pagarop, Julius. Talaga jak maklom na ito yung mapaspasamak. Anya? Kunak pa numawatan daktatang. Inlawlawag kumatin kada kayo ti amin. Sipod pa'y kinaubing ko. Nadlaw ko nakaslad da karkar na kanya. Julius, Diyak may lawlawag ti amin tangatang. Iso please, pakawanin da ko na. Sapay la ko tamaawatan nyo ti sitwasyon ko ita. ay, himbagking kata. Kwa! Anya ako tatang. Anyat kayat yung ibaga kanya. Ha? Kwa? Lipato mo na ita na ibagak, Julius. Di mo ni kaskaso pa'y. Tatang, Ipagarop na iti daduma ka aruba. Asa bali ka a tao. Gaputa nagdakkel ti nagbaliwam. Saan da ka mailasing? Gaputa kasla ka aglanglangan na pudpudno a babae. tatang, Naadaan ka ni ti kasla barukong ti babae. Ken patong ti kasla babae. tatang. Pimo daw ka pa yan. Iso nga. Di ta ka malagay. Ha? Apay ang kasya ti jar ni tatang ipimanaw. Kasla, adda sa bali anadlaw ko kankwana. Agyaman at tanasabat ka rito'y dalan, ading ko na pintas. Ne, si kamat gaya manong re. Ha? Am-amunak, ading ko na pintas. Kasano ti pan nakaam-am mo itinagan ko? Ala, talaga din akong mailasin manong re. Ha? Anya ti kayat mo asawan, ading. Katno siyak ni Julio sa putot ni tatang ko aruman. Anya? Si kani Julius aputot ni Tata Roman? Sigurado ka? Un manong re. May sakitan at transgender. Mingdingan na ka na yung bago, ha? O, Wanyag paiso. Sika talaga ni Julius. Ay, kung naglaki din no sa bali nga tao, ay babae ay lalaki, kaputa sa balin tilangam. o etang, mamati ka na siyak na ito manong re. Iso adin akong pagdatunan. Sa bali alalaki ti kayat ko. Ay, na yan Julius. Kras ka pa imot nga rod. Agam, urayan armen kalatan. Kaputa ka sila kamatan babae iti panagkita. Anya? Itay ka pa ya pumanag na, Julie anak ko. Kasla na sapsapulom dito'y silid mo. Ay, mapukpuk ka o dyan nagnina lipstick ko, nanang. Ay, masapol ko dahil dyan, tada papanagita. Nalipatam laang tinangi kabila manak ko. Lagi pa manaimbag. Imparabaw ko lang di tila misita ite agsapa. Ngam kalat mo na nagpukaw. Ay, nginginaan pa imot nga rod dyan lipstick ko. Imported. Mala, tulungan ka na bang sapol iti lipstick mo, anak ko. Masigurado nga dalaang dayjay dito'y balay. Oh, kaslada ma dun sapsapulom, anak ko. Mapupukaw dagiti make-up ko, nanang. Ay, awan damutin diti nang ikabilak. Anya? Masapol ko dagiti make-up ko. Saan arumbang awan make-up ko iti papanak? Diya kaya tinagpangit. Asino ay nga tati magala kadagiti make-up mo, anak ko. Ay, diya ka mo, ananang. Idi kalman, di lipstick ko, ti mapugpukaw. Ita, dagiti mat make-up ko, Diyos ko. Awan mo ti sabali a tao nga umay dito'y balay. Sa maysa,
Si kalaang mo ti mangus-usar ka dagijay. Mas tawa ka, nanang. At lagi di mga ala ka dagiti usar ko adyak mo. Anyamatan? Maladaw ako niti papana. Ano ba yan? Apay dagita asabaw, ray. Asinaw ti pangipaayam ka dagita. Ipaay ko iti babae nga ay tata Roman. Adda ka din ni Julie dita balayo, tata. Ay, amom lang arodan ti may papankin ni Julius nga anak ko. Apay apagdato ng pailaan. Nainlabak at talagan kinkwa na, tata. Atiw na pa yung dagiti babalasang dito'y ayan tayo. Nagpintas a babae. Kayat kong asawaan ni Julie. Ay, di kag pampanunot, ray. Kayat mo nga asawaan ni Julius? Ngawan matris na? Ay, may stress ka lang. Tata? Mangsapul ka lang iti sa balay amang paragsaking ka. Awanan ti sa bali ama sa pulagpay. Amang paragsak itiriknak, tata. Ay, ado di tano kayat mauray. Si kalati kumapoy. Nukas tata. Addaam mo asa bali a babae amabalin amang paragsak itiriknak. Ay, adaa. Sino kumamot, tata? Romana, tinagan na. Romana tinagan na, tata. Tagaano ngay da ita abalasang. Mabalin ka di ngay bagam kanyak no tagaano da ita abalasang. Anya ka matan Roman? Manoon arabi adi nakalkalbitan. Naumakan sa matan kanya. Nabanugak. Awan panawin ko iti kayat mo ang mapasamak, Anita. Si kaakit di mo. Di mo pa'y amot yaglambing. Saklatan na ka na yun ti manglamlambing kan ka. Ay, maturog taki day. Nabanugak kunakmay. Kayat kon ti maturog. Anya ko maati nakabanugam. Kat awan mo't nadagsan at trabahom diti balay lakay. Adda nga ron nakabanugak, Anita. Anya nga rod? Nabanugak ang nagayayam iti pingpong. Anya? Anya ter aramidin na kiti lalaki di tarubayan? Bakit? Sa nga ili ni Julie nga anak ta. Saan na taga diti barangay tayo dagita lalaki? Nagapuda iti sa bali a barangay lakay. Kastaya. Apay, mabusor ka kadagiti lalaki diti arubayan. Wah. Saan magkiday? Ayos lang kanya nga dalalakay di taarubayan. Tinapatag, adda pugi kadakwada. Aniya? Diyak kaya tanda ito ang mapaspasamak nanang. Agpukaw mo ti gamit ko. Dagiti branded nga underwear ko. Awandan diti kabinet ko. Ay. Anya? Adalaki din nakastring agtatakaw diti balay nanang. Sapay nagngingina dagiti mapukpukaw ang gamit ko. Ginatang ko pa abroad. Naglugan da iti eroplano. Imported. Ay, mas daawak mo ta anak ko. Awan mo ti sabali asum sumurok diti balay. Imposible nga da nakastrak nga agtatakaw. Kat itala nga mapasamak ti kastoy. Naglaing matan da diyang agtatakaw na sino man. Dagiti paimot nga rod branded, ditaktakawin na. Ti pakas daawak. Apay, adagiti lang usar mo ti taktakawon na. Nagado mo ti mabalin na atakawon diti balay no kas pangarigan. Adda di tajay tibay. Adda mo ti tajay component wano radyo. Nanang. Ay, tinasayat anak ko. Paliiwan ta no asino man dayjay ang mga ala kadagiti usar mo.
Ay na, bagbagay ko na ito'y bestida ni Julie. Kan, apag isulaunay kanyak na ito'y nginginain na sandal na. Husarik mangki di dagiti daduma pa'y ang make-up ni Julie nga anak ko. Sana bali, tagmay may saak man ita dito'y balay. Gaputarim warda nga agina. Hag-make-upak iti sangwanan di dakla sarming. Ay na! Nagpintasak at talaga. Hoy, asino ka? Ay, kapalyo kiluam. Tatang? Sika? May saka mo tabagla? Julie, anak ko. Anyat mapaspasamak dito ya. Roman. Apay akas na tilangam. Nakabistida ka, naka-make-up ka. Anyat kahit asawan na ito. Ay, kas makita yung mod, Anita. May saak mod abakla. Nabayag apanawa ngay limlimod ko kada kayo daytoy. Anya? Ay, pakawanan dak. Imapalak lang amin iti anak ta. Gaputo nakapinpinta sa babae. Kaya't kumatiyagbalin na transgender akas kinkwana. Anya? Ay, jaklaim pagarup amay sakamat gayam apakla. Natawid ni Julie kanyak ti kinabakla. Awanan ti maramidak iti dayta. Ay kunakon ket, may saka mo tabagla, tatang. Nabayagan na nadlaw ko dayta. Jaklay bagbaga. Naibutak-takan ti palimod ka. Sapay la kuma, tamawatan dak. Ay, Diyos ko! Ay, itataam mo yung tipod-pod no akin na tao. Hawagan da mo tan iti Romana! Anya? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.